lagi batuk, obatnya jeruk nipis, belimbing sayur. Kita cobain, semoga nanti batuk-batuk kita sembuh. Oke guys, buat para pencinta buah-buahan, ini namanya anggur Betawi. Tutup pakai garam tuh. Nih, ini buat orang bunting ini. Mantap bener ini. Nggak asam nggak? Obat batuk. Garam. Mantap. Untuk nipis nih. Kalau jeruk nipis jangan pakai garam. Makan langsung aja. Manis. Percaya nih. Manis. Pokoknya makan jeruk nipis, insya Allah batuk sembuh. Manis. Bisa dulu. Kalau ini manis, pasti manis. Soalnya ini pakai garam. Ya. Ini buat orang bunting ini, wah mantap ini. Pokoknya anak nggak ngiler ya, jamin. Pakai garam. Manisnya mantap. Keren. Ya, insya Allah batuknya sembuh. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Itu adalah tips obat batuk buah-buahan ala Betawi. Sekian dari saya. Assalamualaikum.